Fagate nizi Bujumbura cyane muri Tanzania. Ego. Félicitations madame. Chérie. Félicitations. Uranyetse ko umukenyezi. Iyo nayi niyo ninda. Iyo ninda. Félicitations madame. Iyo ninda ufise nabibonye. Ahuze umaze kwibungenga. Reka nage message. Yelelelele. Félicitations. Ongera sana mke wangu. Félicitations kabisa. Uranyeretse kuri umukenyezi. Ego, uranyeretse kuri umukenyezi kabisa. Wa mani. Ewe anje arafise inda. Anje yasamye. Vuba baranyitwa papa w'abana. Karibu cyane sawa. Félicitations madame. Uranyeretse kuri umukenyezi kandi umucaruzimba ugirane makanda ugura n'umunsi. Reka telefone mama. Umugore wanje yasamye inda. Imana guhezagire cyane. Ugira umugisha. Oui! Mama! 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 Mawe! Ewe, fise umunezero udasanzwe. Wa mukazana wawe yamaze gusaminda agi oya sindi kwenda kubesha mama kandi wanu vyemera umugari wanje yasamyinda uburafise imbani yiwanje vuba ugomba wakire umukazana mama aho ni sawa ndamubwira mujomba sawa ya reka mbwira mujomba Félicitations madame. Imana kuzagira cyane. Urakoze ikintu cy'amateka. Si bose bagisaminda n'ukuri. Halo mjomba. Habari za siku nyingi? Mimi ni salama kidogo. Nikupe basi habari mpya. Mke wangu amekamata mimba. Siku za mbele naenda kuitwa baba watoto. Sawa sawa, usiwaze. Karibu tena. Para bimenye kufisi banyi. Chérie. Chérie. Ndibaza n'ukuri urafise inda? Nilijua, ndabizi kabisa. No musi ndakugurira umuceri. Ikintu cyose ugomba kizimbe nikizimbe ndakugurira umuceri ujya hage kuko unyeretse ko uri umukenyezi. Bibi kutavuga kandi ufise inda yiwanje. Ariko chérie. Ariko iki? Hariho ikintu kinashaka kubwira. Indasiya. Subiramo? Baby sorry. Subiramo numve. Indasiya wawe. Hawo mutipe twadukundanye kera niyo yanteye. Yamaze kuri ntambo nanoseba ko yavuze ko atoshobora kuntwara. Chando kundo kwiyegeza gunjane mu rugo simabe mama. Sorry. Kubera iki wambeshe kutambwiye kare kufise inda yundi muntu nica ndabizi nka mama ngubu yamaze kumenya mama yamaze kumenya yuko ubungenze mujomba yabimenye namani yabimenye kubera kutambariye kweka ko bameze nkuko Bena kundi nanje nayo kubugenda nta zindi nzira narifise usenga Imana afata umwanzuro mwiza